Icon intelesia vayo indibangela umthwalo. Right, watsho kamando tata Stombi kamavi esithi phansi ngentonga. Well, siyangena ke kwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo yivukani community radio ku 90.6 98.4 kuya ku 99.9. Siyabulisa ke mphulaphuli ngolusuku lokuqala kunyaka ka-April umnyaka ke yoba ngu-2026. Namhlanje ke sinenkqubo ekhethekileyo esiyiphathelwe injanjoku ngumasipala wase Emalahleni phantsi ke kwale district Khrizani district. Namhlanje ke sobe sidaka injanjoku sithetha ngomcimbi wedraft IDP and budget for 2026 and 2027 financial year, as well as the IDP outreach scheduled for 2026 no 2027 financial year. Namhlanje ke sinosodolophu kumasipala wase-Emalahleni ohloniphekileyo ke ukhansela uNontombizanele Kakoni. Sodolophu, mandikubulise injanjoku ndikunike nethuba loba ubhotise kumphulaphuli ekhaya. Mandibulise kwemsasazi, ndibulise kumphulaphuli wevukani community radio ingakumbi ohlala eMalahleni. Ya Nkosi kakhulu, siyakwamkela ngokupheleleyo ke sodolophu. Ngokuhlwa nje ulapha sodolophu siphathele ntoni kwimicimbi emininzi eniyiphetheyo ngokuthunywa ke luluntu kwibhunga lase-Emalahleni. Kawuze nayo sodolophu, nika wena ithuba. Namhlanje silapha sizokuzisa i-draft budget for u-2026-2027 kunye neschedule se-road shows esizawuqhuba eziwadini. Ndiqalise msasazi? Yes, ungaqhuba. Enkosi ke msasazi. Njengokuba sizopresenta i-draft esiyipasise apha ekupheleni kaMatshi ka-2026-2027, i-budget yethu i-IDP and budget yethu sithathe i-baseline kwilantuka kwi-midterm for u-2025-2026. Ibhunga laseMalahleni ke la-adoptha ke i-process plan ye-IDP, ye-performance management plan, le-budgeting in August 2021. Loo nto ke yasincedisa ukuthi sikwazi ukushaper ii-activities eziza kwenzeka as per the IDP and budget process plan. Umasipala waseMalahleni xa esenza le nkqubo ke iqala phaa kwi-executive management ne-technical management, kubuye ke kuyohlalwa ilantuka institutional strategic planning session esizawuadoptha the process plan. Sibuye ke ngoku sireporte and sipresente the draft IDP and budget for 2026-2027. Siza apha ke msasazi sisitsho ke ngokwe-background. I-draft IDP ka-2026-2027 yenziwe ngokwemithetho i-Municipal Systems Act ka-2000, u-Act 32 as amended, otshoyo ke uba oomasipala mabaqinisekise into yoba bayalungiselela ii-IDPs, baqinisekise benza i-strategic development plan. In terms of ulantuka usection 26 we-Municipal Systems Act iyatsho kumasipala makaprodyuse i-IDP yeminyaka emihlanu, nyaka nonyaka simane sireviewa. Nanjengoko besenze njalo as umasipala waseMalahleni sinayo i-IDP yethu ka-2022-2027 esithi ke phambi kuba siqale i-financial year yethu entsha siqale njengoba sithi sine-IDP eminyaka emihlanu siqale sireviewe, siqale si-adopte the process plan yalo nyaka ulantukayo ulandelayo. Siphinde ke msasazi sireviewe siye kwii-communities siyokumamela into yoba abantu njengoba benayo laa mqulu weminyaka emithathu ngonyaka sifaki esikwenzayo kukuthi makuhlengahlengiswe ukureviewa ke oko nyaka nonyaka siprepara unyaka olandelayo. Siyenza ke loo nto phaa ngoNovemba, Disemba. Umasipala waseMalahleni uyenzile loo nto ukuze sive i-comment from the community babantu bathini xa sisibahlengahlengisa njani. Silindele ke ukuthi sobelwe imali, iyagazethwa imali esizabanayo, sijonge ne-performance yethu ye-midterm ka-2025-2026 as basazi unyaka mali wethu
uqala ngoJulayi 2025 uzawuphela ngoJuni 2026. I-midterm yethu is from uJulayi uyokuma kuDisemba, zinyanga ezintandathu. Ithi ke loo nto xa sithetha ngebhajethi yethu sizawuqaphelisa ke sithi sijonga i-performance yethu, siphinde simamele i-Division of Revenue Act uba isobele kangakanani, sikwazi ukuthi siqaphele ke ngoku izinto ebezithethwe ngabantu, siplane. Xa sizawuplana silandele laa process ye-strat plan, uqale ii-officials kuzi-executive kuzi-institution, silungiselela ke uprepare for i-draft budget as uba umthetho usitsho. Andizukusokolisa ke msasazi, ii-vision zethu zezizinye sasizichazile xa sifikayo, asitshintshi nto kuzo, nee-mission zethu asitshintshi nto kuzo, kwa ii-core values zethu akho nto siyitshintshayo xa sikwi-strat plan. Siba zeyi-vision nee-mission nee-core values zonyaka olandukileyo, i-term yeminyaka emihlanu. Iyakutshintshwa ke yi-council entsha xa ithe yangena emveni kwethu. Ndiyafuna ke xa sisenza ke ibhajethi yethu ne-IDP, but funeke siqaphele ukuthi sinabantu abangakanani, sime kangakanani ngokwalapha kulo masipala waseMalahleni. Apho ke ndinokutsho ke umasipala waseMalahleni ngucategory B olapha eChris Hani, olapha e-Eastern Cape. Esikhumbuzayo ke ukuba bayayazi abantu uba sinecacado, sineindwe ne-Dothraki, sibe neelali eziphaa ku-200, sibe neewadi eziyi-17, sibe nee-township eziyi-10. Ndiyafuna ukutsho ke as per i-last report ka-statistics, iMalahleni inabantu abayi-128,873. Esincedisayo ke le report ka-statistics ukuthi sikwazi ukuthi xa siplana sijonge ukuba sime njani as umasipala waseMalahleni. Comparing ke xa ufika ke kule last report ka-statistics sayenyuka, because in 2011 we were at 120,758. Abantwana kaba-0 to 14 years bangu-30.6. Sihlile ke ukuba nabantwana as per the statistics, because in 2011 sasiku-35.1. Sibuye ke sithi i-working age population le from 15 to 64 years kulo nyaka sinyukile, because kule report yokugqibela ka-statistics singu-57.6. Sasiphaa ngo-2011 yayingu-55%. Abantu abadala ke abaku-65 years bangu-11.8 ngoku, banyukile kulaa 9.9. Sitsho ke abantu i-dependence ratio zingu-73.5, noko ihlile xa ujonga kulaa 81.9 ka-2011. I-sex ratio sitsho inyukile ngu-24.8 xa ukhomperisha ne-90.1. Nabantwana basesikolweni bangu-12%, u-20 years plus. Abantwana abangafundiyo, no schooling, bangu-12% comparing u-18.8. So noko ngoku kuyafundwa. I-higher education inyukile 20 years, abantwana baphaa ku-20 years unyuka ngo-4.2 comparing leya yayingu-3.8. Imizi ke yalapha eMalahleni i-32 771, ujonge ke ngoku yayi-32 005. Ii-sizes ke ngu-3.9 ze-household, inyukile kuba kuqala yayingu-3.8. Ii-formal dwellings sinokutsho ke siku-83.4, zinyukile comparing la 55.8. Ii-flush toilets connected to sewage zingu-38.6%, zinyukile xa ukhomperisha no-13.1% ka-2011. Uthutho lwegutyula, uthutho lwenkunkuma sinokutsho sithi ngu-39.2%, inyukile comparing 2011 ka-8.2. Amanzi ke afunyanwayo ngabantu ezipayipini ezidibanisa ke abantu abaninzi angangeni kumzi nomzi angu-31.1%, anyukile kunala 8.6%. Umbane ke wawungo-2011 yayingu-78.5, now ngu-95%. Benisithi bandiyiqaphelise ke le report ka-statistics, because sibheyisa phaa xa siplana sijonge uba kuqhutywe njani. As per i-report ka-statistics sinabantu abangaphi, kudingeka senze ntoni. Endinokutsho ke msasazi ndiqaphelise ukuba sinee-micro strategies zakwamasipala esinokutsho kuzo
ezi strategies zethu si-aligna ii-national plans nee-national framework endinotsho ke into ebangela si-alayine nazo siphendula kwi-section 29 we-Systems Act apho khona kuthiwa i-IDP yethu masiqinisekise ukuba i-Spatial Development Framework siyavela, i-Local Economic Development Strategy khona, Housing Sector Plans, Environmental Management Plan. Umasipala ke ndinokutsho kona unazo ii-challenges esinazo like imzekelo i-resources for infrastructure, nemali asinayo for ukwenza izidingo zabantu, ibe yi-capacity ye-systems zethu, sibe nengxaki kwi-social factors, ibe yi-climate change eye isi-affect. Andifuni ke msasazi ukungatsho ukuthi ke xa sizokupresenta le IDP yethu and budget for 2020 draft for 2026-2027 senditshilo ndathi silandela the planning from ilantuka i-strategic objective sethu seminyaka emihlanu esithi 22 to 2027. Abafikayo bawufika bagqibezele umsebenzi ebesiwenzile njengathi siye sagqibezela in 2021. Besenditshilo ke ndathi sine-process plan esikhomba apho. Xa ndiza kuhla ke ngokwe-programs esinazo msasazi, umthetho uyasinyanzela xa siplana masiplanele iminyaka emithathu. Njebe siplana for 2026-2027 funeke siplane na 2027-2028, siplane na 2028-2029 as banegazethi ithi xa isuithi isobela imali ithi kunyaka othile nafumana imali ethile, kunyaka othile safumana imali ethile. Nazi ki-project ngokwa infrastructure esizawuthi sizenze for 2026-2027. Ngu-0 sigqibezela phaya eCalabash, just kuzawusheka njembe sisebenza phayana kodwa uzawusheka u-0.7 kilometer we-paving esiwenzayo phakahala kwa-Ward 3. So sizabe sigqibezela ke ngoku xa siqala lo nyaka mali ka-2026-2027. Asiphinde sibe nayo la project kwiminyaka egqithe ezayo sabe sigqibile. Phaya kukho iproject yayike yaqalwa kungcuka kwa-Ward 17, sizawugqibezela yona phaa u-0.6 kilometer. Sibuye ke sithi phaya sizayenza ke la project iminyaka emithathu, sizawuqala apha ku-2026, 2027, 2028. Siphinde ke msasazi sine-paving esiza kuthi siqale kuyo yakuCalvary phaya eWard 5. Sizayenza ke iminyaka emithathu. La paving inayo ke nebridge bisibangela singaqali besilinde i-EIAs zikhona ngoku. Sizabe siqala ngepaving kunyaka mali olandelayo siqhubekeke nebridge because ibridge isekugqibeleni. Sibe no 1.5 kilometer paving ethi Cacadu village. Sifuna ngokuphuma endleleni zomhlaba ngoba sinale ngxaki benthe ezinye challenges zethi climate change. Phaya eCacadu kwa-Ward 4 emva kwesibhedlele sizawuqala ipaving kule financial year siya kuyo nayo sizayenza for a period of 3 years kwa-Ward 4. Siphinde phaa kwa-Ward 10 sine-paving esawuthi siyenze phaya emission esiqikini nayo sibhajethele for iminyaka emithathu. Siphinde ke sine-bridge ekudala sibethwa kuyo msasazi ephaya kwa-Ward 7 ebizwa ngoba yinoluphondwane. Siyaqalisa ke ngoku le financial year ka-2026-2027 siqhubekeke nakwiminyaka elandelayo. Sibuye sibe nebridge ephaya kwa-Ward 13 enguHelushe, nayo sizabe siyiqalisa kule financial year, but sizayiqala bulethanyana xa ujonga the budget esinayo. Sizoyiqala lantuka la bridge yaseHelushe kwa-Ward 13. Nakhona besasiqala senza i-EIAs zibuyile ke ngoku singakwazi ukuqhuba, but ke ngoku sizayiqalisa kule financial year. Sibuye sithi u-15 kilometer we-gravel roads siza kwenza ii-gravel roads esizawuzimaintaina msasazi kwiiwadi ezi-5 phaa kwa-Ward 1 kulaa ndlela yanqaningane, phaya kwa-Ward 4 kulaa ndlela yasedophu, phaya kwa-Ward 3 kulaa ndlela ibheke eQaqeni, phaya kwa-Ward 10 kulaa ndlela ibheke eMayirheni, Helushe. Zindlela esizathi phaa kwa-Ward 6 phaa kulaa ndlela ibheka eMazimeni. Sizawumaintaina ke indlela nge-3 kilometer abathathu kwezi wadi endithetha ngazo zintlanu. Sibuye siconstructe ibridge phaa eMbokodwana kwa-Ward 15. Siyayazi phayana kukho la bantu basefama bangakwazi uphumela xa kunetayo. Siyaqala iproject ku-2026-2027. Sigqibezele ke la phase 2
wase-Indwe Sport Field kuba siqalile ngoku. Izawuphela xa siqala i-financial year ka-2026-2027 kuba ke msasazi unokhumbula lo phase 2 besim-hand over apha kuJanuwari after sesine-midterm. Ngoku le nto sithi sawuphumela kulantuka ku-2026-2027. Sibuye ke ngoku umsasazi umbane emalahleni siwugqibile, but iproblem esinayo yimibane engalayitiyo. So sinebudget phaa esizawukwazi ukuthi senze i-linked line for imibane, siconnecte ii-connections. Zikhona ii-connection ezi-170 ezikhoyo but ezingakwazi ukonekthwa, i-household ezingakwazi ukonektha ngenxa yoba i-linked line yethu i-weak. So sizakwenza yona, sizawukonektha zona ke ngoku ezisezenziwe zidinga i-connection kubhildwe ilantuka i-link line ye-electrification. Senze i-paving msasazi ngomso ndiphaya eDordracht phaa kwa-Ward 14 ndiyonikezela icontractor eza kwenza i-paving idorobhi le yonke phaa eMantla. Ubuyabona laa dorobhi, awunayiqaphela ke kuba isikoni kodwa siyatsho ke msasazi ukuthi phaya sisicontractor eza kwenza i-paving. Izawuqala ke sasizile ebantwini sathi sifumene igrant ye-STR but ibine-process zazo ebangela uba sibe ngoku kukhona siyoqala eDordracht. Sizawuba bhizi ke siphinde senze ne-paving kwangale grant ye-STR kwaphaya edorophini eIndwe. Siphinde phaya sibe nayo i-paving eCacadu ezawubetha phaa usuka phambi kweholo iyokuqabela kwaba sisi bebekhala bese baqhunyiselwa lithuli. Abawuphinde baqhunyiselwe luthuli ngoku because we have planned through ilantuka i-small town revitalization laa grant ye-OTP. Sibuye ke ngoku sibe nesigqibi senza istrato ebefana uba sisipavile iMankoma Street ephaya kwa-Ward 4 through i-PWP program. Endinokutsho ke msasazi kwiprogram esibanazo ezakwa-community services sizawumaintaina phaya amaholo, ii-facilities esinazo. Siqinisekise ke kuyaqhutywa i-vehicle licensing and registration. Enditshoyo ke siqinisekise ukuba i-driving and learners license ziyaqhuba phaya. Siphinde ke msasazi sithi isilantuke sithuthe kulantuka i-waste phaa kweza dolophi zontathu. Siqinisekise ke msasazi i-landfill nelantuka ne-transfer station manage. Siqinisekise sincedisa iikhampani ze-recycling ukwenzela zikwazi ukuqokelela zenze imali ngezinto abazisebenzisayo. Sibe neeprogram ke ze-environment, sibe ne-safety forum ezizawuthi ezibe ziyahlala. Ndinokutsho ke ukuthi sinayo nelantuka esibe siyilontsha izolo ye-Fire Protection Association apho khona kuzawujongwana nokutshiswa kwamadlelo. Nayo is a program ephaya kwa-community services. Sizawuqiniseka ke kulo nyaka into yoba ngaba besizawuqalisa uku-extenda imisebenzi yasetrafiki phaya eDordracht ukwenzela into yoba ngaba bakude xa besiza apha eCacadu bancame bangene iInok Mgijima. Siyayifuna laa mali, ifuneke benze phaya abantu abasuka eDordracht naseIndwe. Kwi-local economic development phayana ke siza ku-establisha i-car wash zone. Siyaqaphela ke apha eMain Street etown abantu bayenza and uyayazi emalahleni sidume nge-paving. Laa nto yee-car wash ezisemain street zimosha i-paving, zivale nee-storm waters. So lanto ke sithathe indawo esizothi sibanikeze baqhube phayana ii-car wash zabo. Sizawuestablisha ke ngoku sizone laa ndawo. Sibe ne-funding request for sikhangele ii-resources ezizawuthi zisincedise to fund ii-SMEs. Sizokwazi udala ii-SMEs ezawuthi zikwazi udala amathuba emisebenzi. Siqinisekise ke msasazi sineprogram esiyiqalileyo esizawukhontinyuwisha nayo ye-incubation ye-SMEs zalapha emalahleni sikwazi uzikhulisa. Ndiyayazi ke msasazi kukho le issue ye-container mall construction ebefana basiyenza kunye no-ECDC kunye no-small business. Asiyikhuphi ke kuba sasinesivumelwano, imali eninzi ayisuki kuthi, isuka kweza ku-ECDC ne-department ye-small business. So nayo asiyikhuphi kuba ayikenzeki, kusekho ii-processes izinto abayenzileyo bathe ngoku kufanele kuya-aplaya, bakhupha i-advert sa-aplaya. Sisalindile ke ukuva uba sisamkelekile na. Ibe imicimbi yokuncedisa i-irrigation schemes esinazo, ibe i-crop production ne-livestock support apho khona
improve i-livestock yethu, amafama wethu egusha zoboya siyawancedisa, namafama alimayo sizawancedisa kule financial year. Siqinisekise ke senza i-business licenses, abantu bafumane nee-permit so that bakwazi uaplya kweza SMEs zilandukayo zikulaa department yakwa-small business, bakwazi kuba bencediswa bene-business licenses. I-branding and branding awareness sizaba nazo, i-heritage day ne-outdoor events sizoba nazo, apho khona niyazazi uba ke sibe ne-hiking, sinyuke oogqwempe siye koo-Glen Grey waterfalls. Ziiprogram esibanazo phaa kwa-local economic development. Ndiza ke msasazi ndisithi ezi zinto ziza kwenziwa apha noba sipala waseMalahleni besenditshilo ndathi is because sine IDP yethu, so sine draft budget esifumeneyo, sine draft budget esipasisileyo end of March esizawupasisa i-final after sibuye kubahlali kwi-consultation meeting, apho khona sizawuva ke ngokuba abantu bayasivumela ukuba siqhubekeke nale draft budget. Endinokutsho ke xa siqaphelisa ke kwibudget esisa ebantwini sine-grant and subsidies, endinokutsho kuzo ke siqala sijonge u-2025-2026 besino-132 kuzo 271, but xa ujonga ngoku kuzo kwi-adjustment yangu-124 466. Sihle kakhulu kulo nyaka imali esizayifumana as per the Division of Revenue Act phaa kwi-grant and subsidy, because sawufumana i-70 million 039. Esinokuqaphelisa ke yile nto ngoku asinayo laa mali ye-disaster ebesikade siba nazo beziba phaa ku-grant and subsidies. I-equitable share last financial year besino-139 million, but kulo nyaka sa-adjusta to 160, but kulo nyaka sigazethelwe 157 million imali esawuthi siyifumane. In our own revenue sasithe ke msasazi sawuqokelela i-79 million 640, but siqokelele i-110 million. Yile nto ke ngosithi ke ngokwimali yethu esuka kuthi sizaba ne-109 million 916. Isixelele ke ngokwibhajethi yethu esawusebenza ngayo ithi 350, ibisithi lesisebenza ngayo ku-2025-2026 350 971 million. Kulo siya kuwo unyaka izaba ngu-336, ihlile xa ukhomperisha ku-2025-2026. Besenditshilo ke kukuba asinayo laa mali ye-disaster. Sizoyichitha ke msasazi, siyichithe kwi-employee related cost, siyichithe kwi-operating expenditure, siyichithe ke nakwi-capital expenditure lesi-sales projecting, sizayichitha ke ngokwe-percentage ukuthi sayichitha njani. Njengoba ndisithi sizaba nale 336 million sizoyichitha, sine-percentage esizawuthi yeye-operating expenditure, ibe yi-employee related cost, ibe yi-capital expenditure. Sitsho ke ngoku into bangaba sizayichitha ibudget yethu phaa itotal yebudget yethu kule financial year sisuka kuyo it was 393 indlela ibudget ebesiyilanduka esichithe ngayo, yazi ke ngoya-adjustwa to 398. Ndiyafuna ke ukutsho ke msasazi ukuthi sibonile ke xa ujonga kulo 2026-2027 izaba ngaphantsi comparing iminyaka egqithileyo. Msasazi ke andifuni kulantuka msasazi ukungatsho ukuthi kwibudget yethu siyakwazi ukucacisa ukuthi besi-adjuste njani moso kwi-midterm yethu ka-2025-2026 for ilantuka i-operating revenue. Singaba si-increasile okanye si-decreasile, kulapho zinokutsho khona ezinye zi-increasile ezinye zi-decreasile. Sikwazile ke ukuze ibudget yethu ibe funded, sithe masibe nazo izinto esizikhathayo kwi-directorate so that imali esizaba nayo lesithi sizayifumana siyayobelwa equitable share grants, nalesithi si-estimate sawuqokelela sikhomperisha nendlela ebesiqokelele ngayo, sibeke indlela esiza kuyichitha ngayo, sithi le ndlela sayichitha ngayo ibudget yethu sisathi okwangoku kodwa izawuassesswa by treasury sisathi i-funded asina deficit.
ngokwebudget yethu. Xa sisenza ke le budget sine-policies ebesizisebenzisa ukuqinisekisa into yoba asiphumi emthethweni. Ndinokutsho ke kufuneke sikwazi ukucacisa into yokuba zikhona ii-tariffs ezipropoziweyo eziza kunyuka ngo-3.7. Siphinde sithi ezombane njengoba sinayo i-area yombane ikhona i-proposal ye-inflation increase through uNERSA ka-9 but thina sithe 9% because iindwene eDordrecht ngumbane kamasipala ayingombane ka-Eskom. So sithe njengoba kuproposwa ii-tariffs ka-9.2 thina sathi sizabanika u-9%, sawunyuka ngo-9% as per uNERSA. Asinyuki nje ke msasazi, siyinfonywa yilantuka zii-tariffs ezikhoyo. Endinokutsho ke msasazi ukuqaphelisa ukuthi into ebangela ibudget yethu i-revenue yethu besenditshilo ndathi ke sithi total yayo sizawuthi sibe nayo 336, sitsho ke sibe si-adjustile for 2025-2026. Esitshoyo ke kuyo into bangaba sinowuthile ukuhla kweegrants zethu kuba kaloku asisenayo ngoku ilantuka i-disaster grant kule financial year ka-2026-2027. Esinokutsho ke izawunyuka igrant ye-STR ngo-2% kuba ndivile ndithetha ngendwe emveni kweDordrecht sizo ecacathu. I-INEP allocation yethu ihlile kulo nyaka ngo-64%. Yile nto singena-household ezininzi ne-linked line connection esizawuthi sizenze. Sisitsho ke ne-MIG yethu xa ukhomperisha kulo nyaka amali ugqithileyo ihlile ngo-19%, kodwa ke sikwazile uqokelela ke sa-increasa ngo-33%. Endinokutsho ke msasazi kukuba sobele ii-department zonke, i-executive and council, i-corporate services, u-budget and treasury, zonke eza department ziphaya sizobele imali for the operations. Esinokutsho ke sijonge i-baseline yethu, sijonge uba besibhajethe njani ku-2025-2026, sibhajethe for 2026-2027. Kulapho siqaphela ke ngoku iye ihle. Umzekelo kwi-executive and council sihle ngo-10%, ku-corporate services ngo-6%, kwi-budget and treasury ngo-2%, kwa-community services ngo-6%, kwaphetha sinyusile noko le local economic development ngo-37%, sehla kwa-infrastructure ngo-31%. Isibeke ke ngoku i-movement yethu yokuhla silwe xa sihlithobe ngo-11%. Sizisa le budget ke msasazi sisitsho ukuthi besisebenzisa ne-budget related policies apho khona sinokutsho ke sizikwi-process yokuba sithi xa siyowupasisa the final uba funeke sireviewe ii-policies zethu sakwenza loo nto. Zonke ke ezaa policies sizisebenzisayo xa siqhuba ibudget sisebenzise zona, the budget policy, environment policy, cash and cash equivalent, cost containment policy, asset management, disposal policy, zonke ii-policies, SCM turnaround policy ezilantukayo siye sasebenzisa zona xa besilantuka besidrafta le draft budget. Njengoba ndisitsho ke ngoku preparing uba siye kwifinali, kodwa njengoba sisiya kwifinali sizabe sesiyazi uba zikhona nezifuna ukureviewa. Sawubona ngee-challenges ebesinayo kule last financial year sizabe siyigqiba sibone khona apho funeke siamende khona to our policies. Okwangoku sisaqhuba ngezi besizipasise kulo nyaka kupheleyo. Ndiyafuna ke msasazi ukuthi size ebantwini bayazi abantu siya kwiiwadi zoyi-17. Sizawuya kuzo zonke, asizukohlulahlula. Ndiza kuya ne-executive yonke nee-directors zonke namasebe karhulumente. Nazi idate msasazi nge-7 ka-April sipha kwa-ward 7 eBhawudini kwaBhodi ngo-10 uBhodi Oliphant. Kwa-ward 8 sipha e-Deep Level kwaBhodi uMagodongo ngo-1. Siphinde nge-8 siye phaa kwa-ward 15 e-Aida ePost Office ngo-10. Sithi ke kwa-ward 16 eChibini kulaa new sharing shed ngo-11. Nge-9 ka-April sibe phaa kwa-ward 11 eKyoksville. Phayana sizawuya ngo-1 kuba sawuqala siyohlala izitanding committee, so sizawuya ngo-1 phaa. Nge-10 ka-April sibe semCwangele kwaBhodi uQhushwana ngo-1. Siphinde kwa-ward 14, siphinde nge-14 ka-April sibe kwa-ward 9 kwaBhodi uSigqolana ngo-1. Nge-21 ka-April sizobe siphaya kwa-ward 2 kwaZothe Farms esiqithini ngo-10. Sibuye siyogqibezela phaya eNgqoko Pay Point ngo-1. Sibuye nge-22 sibe kwa-ward 3 kuPesi
phaa kwabhodi ngo-10, sibuye sibe kwa-ward 4 ezakhele old age center ngo-1. Ndifuna ukuthi ke nge-23 sivale ngo-ward 6 no-ward 1 sabe sikukhundula sharing shed ngo-10, ngo-ward 1 sibe phaa eMphotulo village kwabhodi. Ubuyazibona ke msasazi sitshintsha ii-venues kuba kaloku abantu bewada funeka siye emahulweni kuphela, funeke siyile kosibonda siye koBhodi. Ubuyayibona funeke siye kwiindawo zonke esingekanyatheli kuzo nebesike sanyathela kuzo, so that abantu baseMalahleni babe khona. Siyalimema kuluntu lingahlali koFacebook, lize lizokumamela ibhajethi yayo, lizokwazi usibuza sikwazi uphendula. Yile nto size apha senzela ingafihlwa. Sinotisa ke abantu bayazitsiba ezi processes ze-IDP and budget. Ubabona xa bebuza phaa uqonde yeyi batsitywa abantu besizile kwi-consultation sabaxela kuza kwenzeka ntoni. Yile nto sithi luntu lwaseMalahleni siyanithanda, izani kweza meeting zizabe ziphaya kweza wadi zoyi-17. Asithumeli siyi-executive, akathumeli u-MM ne-executive management yakhe, sonke namasebe karhulumente sizawuya kuzo zonke ezi wadi sibe siyagqiba ngale date besenditsho nguyo. Enkosi msasazi. Kusodolophu kumasipala wase-Emalahleni ohloniphekileyo ukhansela Nontombizanele Kakoni. Sodolophu utsho injalo njoku kwavokotheka. Masibulele kakhulu ngexesha lakho, siyabulela kakhulu. Enkosi mandibulele nakuwe msasazi, ube nobusuku obumnandi. Kakhulu injalo ke mphulaphuli wevukani community radio njengoko ke uyivile le